Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова, тодмато шаерысь иворъёсын. Колледжъёсын но техникумъёсын дышетскисьёсты диплом басьтэмзылэсь азьло армие уз келялэ. Со сярысь катэ воштонъёс пыртӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Экспертъёс чакламъя, арлы быдэ ӧнер сётонъя дышетсконниосын тодон-валан басьтӥсь ог 250 сюрс студентъёслы отсрочка сётӥськоз. Россиысь оборона министерстволэн призывезъя планэз вылын со уз шӧдӥськы. Россиын 4400 техникумъёс но колледжъёс лыдъясько. Отын дышетско 2 миллион 600 сюрс студентъёс. Та дырозь соос армилэсь отсрочка басьтылыны быгатӥзы 20 арес тырмытозязы гинэ. Катэ воштонъёс улонэ пыӵаны кутскозы вуоно арысен. Тулыс призыв дыръя ӧнер сётонъя дышетсконниез йылпумъясьёслэсь кун экзаменъёсты сётонзэс куспетӥ уз каре ни, диплом басьтэмзэс витёзы. Университетэз йылпумъям бере вордскем гуртэ ужаны. Алнаш ёросысь школае туэ кык выпускникъёсты берытскизы. Зрение у нас должно измеряться в каких единицах? Радислав Саляхутдинов толэзь пала выль ужын. Со физикаен но информатикаен дышетӥсь. Пичи дыръяз ик та ӧнерлы синмаськиз солэн выжыяз ваньзы дышетӥсьёс. Соин школаез йылпумъям бераз юан ӧз кылды, кин луоз. Ужез туж яра. Мон пуктӥсько цель дышетыны так, чтобы пиналъёслэн желание мед потоз дышетскыны, чтобы соос мед тыршозы, соослэн асьсэлэн желаниезы мед потоз, тани задача сётӥ мон, соослэн мед потоз до конца разобраться. Алнаш ёросысь школае ужаны туэ Радиславен эшшо одӥг егит дышетӥсь интыяськиз, кыкназы но та школаез йылпумъязы. Соос милям асьмелэн ученикъёсмы, выпускникъёс Алнашской школы, университет, институт быдтэм беразы ми доры вуизы. Тыршиськом, соослэн кусыпмес ыштыны ум тыршиське, возиськом кусып, звонить кариськом. Оглом татын 85 дышетӥсьёс, соос пӧлысь 25-ез пенсие потэмын ке но, ужало на. Шутэтскыны келяны соосты уг дырто, уго трос аръёс ӵоже ужам тросгес тодонлык сётэ. Арлыдаез всё равно вань умойгес валантэ ини, та выль дышетӥсь неуверенногес ваньзэ, курдагес. Кудзэ но соизэ ум ке валаське, юаськом, со объяснять каре выльысь. Ну, физикаез валасько кадь. Но егит дышетӥсьёс выль шӧм пырто школае, выль амалъёсын ужаны тыршо. Но соин ӵош егитъёс уг пумитъясько юрттэмлы но. Методикаягес, кызьы пукетыны кулэ урокын нылпиосыз, кызьы дисциплинаез кутыны, кызьы валэктыны материалэз, выль материалэз, урокъёс разнообразный карыны, со ласянь обращаться карисько чаще всего. Нош егит дышетӥсьёс арлыдоосызлы компьютерен одӥг кыл шедьтыны юртто. Валче ужаса, емышез но ӟеч удалтэ. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Дышетонъя федерал кун стандартъёс ужпум пукто: пиналъёсты пичиысен ик ӵектосъёсын ужаны дышетоно. Гуртъёсын улӥсь нылпиос тросэз шаертодон борды кыстӥсько. Пичи Пурга ёросысь Выль Монья школаын дышетскисьёс дышетӥсьёссы юрттэм улсын вордскем гуртсы, улосчиоссы сярысь трос тунсыкозэ люканы быгато. Тазьы азьло ужам аръёсмес малпаськом ке, ФГОС-лэн сыӵе, ФГОС ке но ӧй вал на школаосын. Оказывается, ми проектъёсын ужаськом вылэм ини. Ми ӧм валалэ только со проект но шуыса, исследовательской уж но, ми сое шуылӥм творческой уж пиналъёсын. Удмурт кылэз дунтэк дышетон. Нырысетӥ коньывуонысен Ижкарын удмурт кылъя курсъёс усьтӥсько. Отчы вань мылкыд карисьёс гожтӥськыны быгато. Курсъёс сизьым интыосын ужалозы. Соос пӧлын Эшъяськон юрт, Кузебай Герд нимо но 56-тӥ гимназиос, 44-тӥ лицей. Со сяна, дунтэк курсъёс ёросъёсын но азьланьтӥськозы. Шумпотыса нырысь ик верасько, курсъёс азьланьтӥськозы Глазкарын, соос азьланьтӥськозы Можгалан педучилищеын. Со сяна усьтӥське туэ нырысетӥ арзэ группа Дэбесын. Занятиос азьын дышетӥсьёс вань мылкыд карисьёсты курсъёсты радъянъя кенешонэ ӧтё. Отын ужан программаен тодматскыны луоз. Пумиськон туннэ, 29-тӥ куарусёнэ, 18 часын Эшъяськон юртын ортчоз. Удмурт мультфильмъёс телеэкранъёс вылын. Та малпанэз быдэстыны басьтӥськизы удмурт егитъёс. Интернет вотэсысь «Удмурт зэмос веме» акция выжиз улонэ. Ижкарын мультфильм кылдытонлы сӥзем нимысьтыз концерт ортчиз. Настя Воронцова кыкетӥ классын дышетске. Со яратэ котькуд нылпи сямен учкыны мультик. Нош удмурт кылын мультфильмлы со эшшо но шумпотысал. Соин но анаез благотворительной концертэ пыриськыны мылкыдзэ ӝутӥз. Со туж кулэ, малы ке шуоно, тани нылпи городын вордӥськиз, городын будэ но, со тросгес ӟуч сяменгес вераське, но ми удмурт гимназие ветлӥськом, удмурт кылэз дышетӥськом, соин ик малпасько, удмурт мультфильм со туж кулэ шуыса. Удмурт мультфильм кылдытонлы сӥзем благотворительной концертэз радъяны малпанэз кылдӥз Светлана Ручкиналэн. Вордскем нуналаз артистъёсты ӧтиз. Концерт зэм но удалтӥз, шуныт мылкыд кылдӥз. Калыкез но ӧжыт ӧй вал, быдэс семьяосын вуизы. Пичи Пурга ёросысь Иваново-Самарское гуртысь быдэс автобусэн пиналъёссэс вайизы. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания покчиослы аслэсьтыз шудон корказэ но висъяз. Радъямын вал мастер-классъёс но. Медаз нылпи юа атайлэсь но анайлэсь: «Мама, а малы вань ӟуч мультик но ӧвӧл удмурт мультик?» Мынам малпамъя, кулэ луыны соиз но, таиз но, нылпилэн мед луоз выборез удмурт нылпилы, удмурт кыӵе ке но персонажъёс, кудӥзэн со быгатысал будыны, шуод, будыны ӵош. Пӧртэмесь но тонэн, сюлмамы яратонэн, вамыштомы котьку артэ, нош тӥ котьма дауртэ. Нош Женя но Полина али ӟуч мультикъёс вылын будо, соослэн удмурт мультик сярысь ас адӟонзы. Луысал ке таӵе мультик, мон бы сое учки, «Фиксик» удмурт кылын. Яркыт, ну, интересный туж. Я бы посмотрела удмуртский мультик, это очень интересно. Если бы мультики удмуртские были, то я бы и начала лучше разговаривать на удмуртском языке. Концерт ӵоже 12 сюрслэсь ятыр уксё люканы пӧрмиз. Со туж умой, но ӟечлыко мультик кылдытыны уз тырмы. Соин Светлана Ручкина аслэсьтыз эстафетазэ мукет артистъёслы но ӵектӥз: Анна Плотниковалы, Алексей Фоминлы, «Шпроты» ӟуч группалы но Иваново-Самарское гуртысь школалы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе, ог дышем дыре. Ӟеч луэ.